Aw le, thawnthu ei tiem sunzawm hmain thuhma tawite hang suklang nawk ei tih. Hi ka ruolpa le kan story, kan chanchin hi kan hun pal mek a tak ngeia tlung ka thei ang anga ka ziek tawk a ni leiin lunginsiet takin mi lo ngaithla zo pek dingin ka hung ngen seng cheu a. Hi kan story, ka ruolpa le kan story hi ruol ringum, ruol ta dinga thi chena ringum an entirna niin ka hriet a. Chuleiin a mi lo ngaithlak pek tuhai khan ruol ei lo nei khawma ruol ringum tak tak thi chena ei ruolhai ta dinga ei thi ngam le ei thi ngam naw a min entir niin ka hriet a nih. Chuleiin a tawp chen mi lo ngaithlak pek seng dingin ka hung ngen cheu a nih. Beiseina le ringum takin ka lo nghak zing che ka ruol dit tak. Bung rukna. Zan a hung thim a, zan tieng ni nem tak a ni nawk ta a. Kan vangkhuo chu a dai rem rem khawp el a. Zan tieng thlifemin thing tinhai a hung hmu ta, van boruok a hung inthieng a, sawrthlapui khawm inlang ṭan zai a hung rel nawk ta. Kei khawm buhai chu fa vat vatin ka umna ding renga ka ti. Tlang lima chun ka khata inṭhung dingin lungleng tuor nawk ding chun inhmaw deuin ka tlan kai a. Ka upa Aizawl tieng a fe, ka upa Aizawl tieng a fe hnung chun ka khat chauin hringnun ka hmang nawk el ta. Thil tam tak ka ngaituo a, ka naua le hun kan hmang liem tahai po po, 2023 le 2022-a mi ka ngaituo dawk rum rum a. Hienga kan um ding hi Pathienin a ruot sa reng ning a ti maw tiin ka ngaituona chun nunhlui ka sui kir a, ka lungawi thei lul nawh. Sienkhawm a mi siemtu remruot dan chu sel ruol a ni si nawh. Zan a hung thim a, zan bu fak tawm a hung niin ka naua le kan fakna sungkim taka keini naw sangphat kan nei sa, nuhmeite kan nei sa a, kan pali chun sungkim taka kan bu fakna kan tlai thleng khawm pahni sit chu a ruok chu, pathum sit a ruok chu inhawi ka ti naw hle a, bu ka fak lai khawm ka ngaituo neu neu a, bu fak khawm an hnik naw rak el a. Hun a hung fe liem pei a, zan boruok inthieng tak sawrthlapui khawm a hung eng ṭan nawk ta. Inhmaw deuin ka thuomhnawhai ka hak a, ka zakulum ka hak a, ka kai a, ka earphone ka chawi a. Tlang lima chun hla ngaithlak ding le lunglen tuor dingin sawrthlapui eng hnuoia chun kan ṭhung a. Hla Mary-in Saktieng sawrthlapui a hung eng nawk ta ti hla kha ka ngaithlak vang vang a. Ka lungril mitthli sur a, dang ruol loin ka bienga chun mitthli hung sur thlak a. Ka sungtuonain ka naua le kan lengnahai ka ruk fang vel a, sienkhawm chul ram angin a chul ta vong si. Ka ngaituo a, hi hla hi ka ngai ngai chun ka ṭap tawp thei naw ni ka ti a, ka hla ngai chu ka off a. Thlapa a eng bawk le tlang tinhai chu fie lo ṭutin an lang rei rei a. Ka naua tuolchaina vang khawpui khawm chiten an lang di ri ri ta, ka thlir a, ka naua chu ka kan pawlpui ta. Nau, hlim deuin um la, i thiem inchukna char kha ngaituo rawh aw. A beiseitu che i nu le pa lungtluk zawng le nu le pa lawm tling thei dingin inchuk tuk rawh aw. Ngai hle lang che khawm tuhin chu i ri tak ngil khawm hriet ding a um ta nawh. I photo hai ka en a, chang thei ta bawk lo. Isak hmel ka hmu nuom a, sienkhawm i photo ringawt hi ka en el ta chu. Nau, dam takin um zing la, i thiem inchukna hlawtling taka hung kir ngei dingin Chungkhuonu'n ṭhuoi pei raw se che, ka ti a. Chu laia hun ka hmang laia ka khat a, khawsawt em ema kan ṭhung lai chun ka ruolpa Daniel hi a hung a. E, Zam, i khuo va sawt lawm lawm de, tla khawm khi eng bawk a ni maw? A hung ti a. Kei chun, Daniel, hi khawvela hin khawsawta ei um hi lawmum sienkhawm a tuortu ta ding chun a na em a nih. Daniel, nang khawm ning i ti, i khawsawt lai tak ning i ti. A san chu in nu puor daw bawk le. Nghawk a um maw khawvel hi? Khawsawt ei ti zo le lungsenna ding a um a, beidongna ding ei nei le harsatna ei tuok a. Daniel, khawvel hi nghawk ve hlak am chang hin chu, ka zuk ti a. Ka ruolpa Daniel chun, nghawk ve tho ve, kei khawm kan nu'n a mi thisan a inthawkin normal loin ka um char char a, hun le nihai hi a seiin a sawt a, nang khawm ni ve tho i ti, ngai ei nei chun hun hi fe vat vat sien la, ei tiin hun hi ei hmaw hla hlak a ni nawm. Sana ei en vat vat el hlak a nih. Chuong ang bawk chun kei khawmin kan nu puor ka do hi hun sawt tak lo liem ta sien la khawm, ka lungrila hin ni tina nisa suok a danga hung suok ang hin ni tin hin a thar nawk hlak an ti ka khawsawt hi kan nu ka ngaina le, a hung ti a. E Daniel, ni thei a ti, kei khawm maw, ka naua hi ka ngaina hi maw, intik khawm chuoi ni um naw ding a ni hi. Parte chu a par a, a vui a, sienkhawm a par chu a tuoi nawk hlak a nih. Sienkhawm kei chu chuong ang chu ka ni naw. Ka naua ka ngaina le ka hmangaina, ka khawsawtna hi maw, par angin mi tek hi naw rawh. Kei chu ka ngai ta chu aw, ni tin le zan tin hin ka suongtuona le ka lungrila hin a um hlak a ni nawm. Beisei boa inngai chang ka nei a, hlimna ding ka nei naw lai zing khawmin ka naua ka ngaituo hlak a ni nawm. Chu chun hlimna an pek hlak a nih, ka ti a. Ka ruolpa Daniel chun, e, kei khawm ka suongtuonain khawvel ka thlir vel a, beiseina ding a um naw, beisei lo rama hin iengkhawm beisei ding a um naw zie hi ka hriet suok a ni nawm, kan nu hi a thi a inthawkin, hung ti a. Chuonga kan gawp lai chun kan ruolpa chau tho Semida an ti chu a hung kai a. Ana ka zawng char char che a, khawlam i um le lai hram hi maw i ta dinga khawsawtna ram chu, i ta ding khawsawtna lung chu a va lien de. Hung rawh, in tieng fe tlang ei ti. Ina chun pawl ei ta, hlahai dam zu sak ei ta, i khawsawtna chu reh el a tih, a hung ti a. Dabung, ka khawsawtna chu hla saka zo thei a, awi awlsam dawa bo thei ding i sawn a, khawsawtna chu lungrila inthawka suok a ni naw, hmelma inthawka suok khawm a ni naw, sienkhawm mi tak ngei, mihriema inthawka piengpui reng ning a ti maw? Hieng lawm lawma ka khawsawt hi tukhawma mi hnem zo naw, Lalpa kan nghat, Lalpa chau chun ka khawsawtna hi a reh thei si a. Ka ruol le pai tam takin um a, sienkhawm ka khawsawtna hi chu in mi hnem thei naw. Ka khawsawtna hi a lien em a, ka phur zo naw nih, ka ti a. Ka ruolpa Semida chun, ni e, U Zamlo, hung rawh, fe thla phawt ei ti. Ina ei ruolhai an um ta, an tam taluo, nakie thil dam in hmang a ta, buoi tlakna mei mei ding a nih. Hin i ruolhai hi lengsan zie naw rawh. I khatin i thla ran phat phat le hin i khawsawtna a zuol a, a khan nawm. I tuor zo nawn, i ṭam nawk hlak chu, i naua chu a thi khawm ni lo, intik amani chu hun hung her pet a, kum tla tam khawm ni ta lo a, nghak tawk tawk la, in la hmu nawk ding a ni nawm, hlim takin in la um nawk ding ti hi beiseina le thlir tlat rawh, a mi ti a. Dabung, ka hriet a ni nawm, sienkhawm a hun a tlung hma hin ka nghak hla hlak a ni nawm. Hunhai hi inher vat vat sien la, ni le thla bo vat vat sien la, ka naua le inhmu nawk ta inlang, hlim deuin ei vangkhuoa hin um nawk ta inlang ka nuom a ni nawm. Ka nghak hlana hi ka ta dingin awina tlung nawk hlak, a chang chu ka lungsenna a hung suok hlak a ni nawm. Beisei lo ding, beisei dinga ka lo um hi mak kan ti. Ka ngir nawna dinga ka lo ngir am an ta le, ka ti a. Ka ruolpa Semida chun, ni lo e, U Zamlo, Mihriemin ngirna bik ei nei naw a, vangduoihai khawm an vangduoi bik zing zing naw a. Mi vangneihai khawm an vangnei zing zing bik lem. Nang khawm mi vangduoi hun hi tawp a ta, vangnei ni chu i ta dingin kawla la hung inher suok ngei a tih. Chuleiin lungphang naw la, lungngai naw rawh. I nauva khawma a ngaizie che chu a hril thei naw che a, mei chau an nawm. A ngaizie che chu maw, i phone-a inthawk kha khawm han hring i tih. A ṭawngbau innem tak le a rawl ri mawi tak khan i ta dingin i lungril a sukno hlak a nih. A phone khawm hi phone ta ngai naw rawh. A san chu i phone pha pha le i ngaina a zuolin hmu vat vat i chak hlak a ni kha. A sukhmaw hlak che an nawm, a mi hung ti a. Dabuong indik thei a tih, sienkhawm mihriem chu maw, ei lungawina a chin a, ei hlimna ding a chin an nawm, ei lungsenna a lien an nawm. Mi ta dingin buoina iengkhawm ei chawk suok naw lai khawmin buoi zing zing dingin mihriem hi ei ni le ni ei insiem chang a um an nawm. Chuleiin chun a nih, kei khawm vawisun chena khawsawtna leia vawisun chena hun harsat ka tuok le ka beidawngpui hi, ka ti a. Ka ruolpa Daniel chun, an le zu fe ei tiu a, ina chun zu fe ei tiu, ei ruolhai an tam si a, laia ei um ringawt chun an hawi naw. Ei ta dingin khawsawt umna mei mei chau a nih. Chulram le vangkhuo chul hnung i min fangtir a, hieng ringawt hin chu an hawi chuong naw e. Thil hriet suok ka nei rum rum el a nih. Hun fe liem ta hnunghai, ei tleirawl lai le ei naupang laihai hun khawm ka hriet suok el a nih, fe ngei tiu thaw, a ti a, in tieng chun kan fe tlak ta a. In kan zuk tlung chun kan ruolhai tam tak chu game inhnel pawl le hla sak pawl le an lo um a. Ka sangpa tho ka ko dutna Dutbawi ka ti chun, U Zamlo, i kha thin um um ngai naw rawh. I khawsawt mi le i ta dingin harsatna insiem siem naw ta. Hun liem tahai ngaituo loin hun i hma tieng thil ding ngaituoin hlim tum rawh. Mihriem chu ei nuom thu thu an nawm, i ditthlangna a nih hlimna chu. I khawsawtna khawm i ditthlangna tho. Chuleiin i ta dinga ṭha naw chu ngaituoin buoi ngai naw rawh. Pathienin i ta dinga remruotna chu a tlung pei tho an nawm. Pathien remruotna chu tukhawma mihriem hin dang ruol a dang zo thei um naw ti hi hril a, nang khawm i kha thin tla falin um ta ngai naw rawh. Khawsawthai chu, ei khawsawt chun mi tamna na le mi pungkhawmna, risitna na ei um a, ei khawsawtna a re hlak an ti kha hre zing rawh, a mi lo ti a. Ka ruolpa Simida chun, U Lalremtui, U Zama hi chu a ngaina um naw, hieng ringawt hin a vanglai hun a hmang zo ding a ni hi. Ruol ngaina leia ṭap hi a thei taluo a, a lungril a no bawk. Ku chun nawm, kei khawm pawl khawm ka pawl pei bek bek le, a nunchang le ei nunchang an ang naw taluo a, a nuom dan le ei nuom dan an ang ngai naw bawk si. Hi hi ni ka pawl pei nawna san tak chu, a hung ti a. Kan ruolpa tho Simida, Andrew chun, U Zama chu hriet thiem khawm um e, a tuor ang hi tuor inla chu hieng hin um ve tho ei tih. Sel naw mei ni, a ruol le paihai hin ei hnem thei angin hnem ei tiu, a na em a nih. Kei khawm ka tuok sa le ka thaw sa vawng an nawm, hi hin nawm, kei khawm an to tuk tuk a, a um danhai ka lo en chieng hlak chu, a nun hmang hi rinum ti thei leng a ti maw, ka lo ti ve hlak an nawm a chang hin chu, a khata um chang hin, a khawsawtin hnemtu ding a ngai hlak an nawm. Eini chu sungkuo tam ma um ei na, ama chu ma kha chau mimal a ni leiin, U Lura'n a rieksan le an zinsan pha pha lem lo. A khawsawt leiin ṭap ṭapin hun a hmang zo ding hi a ni, a awm reng a nih, a hung ti a. Ka dut chun, U Zama chu hriet thiem a man nawm. A tleirawl lai inthawka vangduoi mi reng hi a ni leiin, vawisun chen hin a vangduoina chu lampuia a la hraw zing ning a tih. Hi hin nawm ka lunginsietna san tak chu, a hung ti a. Kei chu ka to tuk tuk a. Kan ruolpa Simida chun, U Zama, tho ro, hla sak ei tiu, nuom tlaka khun zan tla var lawm ei tiu, pha mei tiu, a hung ti a. Ka hla phuok ngei, Zaleng tin lawmna sawr tlapui, i eng mawina in zaleng tinhai, a ti kha, tia ka lo phuok kha, a hung sak tawk a. Ramlienzuolin sak a na, a thiem an ti thei khawp el a. Hi hla hi ka khawsawt lut leia ka phuok a ni ve tho a, kan sak ta a. Kei chun sakpui loin anni sak chu ka ngai a. Dabung, a bula inthawkin hung sak ṭha ta, kha hla kha ka zuk ti a. A bula inthawkin a hung sak ṭha a, inhawi kan ti khawp el. Sin khawm ka lungril ruk tak chu an kuoma um ṭhak loin ka nauva bula chau a um a nih. Ka nauva bula chau ka lungril po po ka sie a, an kuoma chu ka pum le ka taksa chau ka sie a nih. Ka ngaituona ka suongtuo chu vangkhawpui thlirin an vak vel ruoi ruoi a. A chang chu vana hai hin vuong vel lang, boruok lien tak hai hi vuong tla vel lang, ka nauva vangkhawpui a ṭuonna muol ngei chu vuong tlung lang ti chang dam ka nei hlak a. Sin khawm duthusam chu iengkhawm a lo ni naw zie chu a tak ngeiin a um thei si naw ti hi ka hriet suok nawk hlak. Kan ngai vung vung lai chun kan ruolpa Daniel chun, "A na, vawizan chu tla var khawp el maw, khuo sawt a um rum rum el a, ei ruol lai nun ei ngaituo dawk el an tih," a hung ti a. Semida chun, "A ni ngei hi ti, u ni la, in tlangval, in tleirawl lai hai khan nangni chu hieng hin mobile hai khawm la um lo ding a na, inhawi hmel a ti maw?" a hung ti a. Daniel chun, "An hawi thaw an nawm, kan inpawl tlang dum dum a, tla var hnuoi hai hin kan inhnawtin kan inbiek biek a, dam kan thaw hlak an nawm. Tu hri hin chu ṭhangthar ei ni ta lei hin, ṭhangthar chu mobile le an hmel ei hmu khawp el an ta tih," a hung ti a. Kei chun ka nghawk to lei chun, "Va lan zun ka tih," ka ti a, ka va lan zun a. Kan ruolpa Andrew chun, "U Zama chu hei kuoma um nghawk to ni naw ni, inhlemna ding ngawt a ngaituo el ta a," a hung ti a. Chu lai tak chun Pathienni zan a ni bawk le, ka nauva hai an sir pa chun a hung call khi ta, ka suok vat a, inkhel tieng chun ka tlan phei a. "Kha, i nauva le inbe ro," a hung ti a. Kei chun, "Sir, ka lawm taluo, khawm hung pe ro, zuk inbieng kan tih," ka ti a. Ka nauva chun, "U Zama, i dam ṭha naw?" a mi ti a. "Nau, ka call hma chen mi call khi ta la, iem an le, buoina i nei am a nih, harsatna i nei am a nih?" ka zuk ti a. Ka nauva chun, "Aw ei a, ka ngai che an nawm. Vawizan chu ken ka hung call che a ni hi. I dam ṭha am? Buhai te i fak ṭha am?" a mi hung ti a. "Nau, ka fak ṭha taluo, ka khawp thei taluo, thau khawm ka thau an ta an nawm. Nang te i fak ṭha am e? Bu le hme kha fa ṭo ṭo la, ṭha deuin i taksa hai kha nam hrat a ta, chun inchukna tieng char ngaituo rawh aw. Inchukna tieng naw chu thil dang ngaituo ṭhak naw rawh. I ta dingin phengphe khu a la hnu naw ti kha hril la," ka ti a. Ka nauva chun, "U Zamlo, hung hi chu ka chak ta rap tlak sin khawm, hun le ni hai hi inawi deuin an liem si maw? Tla hai hi hung thar vat vat sien la, summer chawl ta inlang," a hung ti a. "Nau, chuong chu nghak hla naw rawh, ka phur naw, ka phur naw. In hung tlak ding khawm ka phur naw, a san chu ka beiseina po po tawp a ti hi kan lau a. Chun ka bula um thei ta naw ning ti hi kan lau bawk a. I nu le pa hi iengtin am lungril an siem ding khawm ei hriet naw. Nau, ka bula um thei ta naw ning ta, iem ka chang ding? Khawvela ka beiseina nei sun i ni si a, ka nau tak i ni naw ti khawm ka hriet an nawm. Sin khawm ka nau tak tak le ka hmangai tak tak i ni si a, ti hi mi hripui la ka nuom a nih. Nau, i mi ngai an naw, i mi hmangai an naw?" tiin ka dong a. Ka nauva chun, "Ka ngai che an nawm, ka hmangai che. Hung thla ta lang, i bula riek nawk ta lang, i pang lungthim nawk ta lang," a mi ti a. "Nau, chu chu ka duthusam an nawm. Tu hri hin chu maw, ei ta dingin hlimna pakhat khawm a la um naw. Khuo sawta zan intawi hi ka ta dingin, nau, i photo chau hi ka en thei a ni ta si a. Nau, nghak ṭawk ṭawk ei ti aw," ka ti a. Nauva chun, "U Zamlo, iengkim hi a makin a harsa ngei maw? Ei duthusam tlung dik thei si lo, sin khawm ei ta dinga khuonu remruot hi dang ruol a ni si naw maw? Dam takin lo um la, kei khawm dam takin hung um ka ta, hlim takin ei la um nawk ding an nawm, lungngai ṭhak naw rawh. Ka nu le pa chu kei khawma inbieng ka ta," a hung ti a. "Nau, ka lungkham naw, sin khawm kan lau tak chu ka bula um thei ta naw ning ti hi kan lau, summer hung chawl in ta, hung tlang in ta, chu taka chun a nih ei danglam hun ding chu. Nau, ka bula um lai han chu ka thu ti ti hai kha I kuoma ka hril hril hai kha i aw ke vawng hlak a, tuhin chu ei kar a hla ta si. Nau, ei inlaichinna hi tawp dik dik an ta hi ti maw, ka zuk ti a. Naua chun, U Zamlo, lo lungngai naw la, hlim dawn lo um rawh aw, khawsawtna kha lo tuor muon suo tum la, a hung ti a. Kei chun, Nau, i tawp ta ding maw? Ana, hun ei nei tlawm bak a, in sir pa khawm hi hun mi pe tam deu sien la ni naw nim, ka zuk ti a. Ni raw se, U Zamlo, mi nawk pei ta, lo lungngai naw rawh aw, lo ṭap ta ṭhak naw rawh. Chun zanhai khawm i mu hnik tawn lo inhlak la, zanhai khawm meng sawt ngai naw rawh aw, a mi ti a. Nau, chuong chu hril lo a nih, ka khawvar hlak a nih, ka kharin ka ngai thei taluo che a, ka ṭap ṭap el kan ṭhung a, i photo hai inṭhung pumin ka en a, ka mitthli ka hui hui el. Dar 12 chu a tawi taluo, dar 4 chen chen ka meng hlak an nawm, ka ti a. Ka naua chun, Chuong chu ni lo ding, ka phal nawh. I mu hnik tak lo inhlak la, i mu kha khawp tawn lo inhlak rawh. Kei chu mi ngaituo naw rawh aw, ka ti a, a hung ti a. Nau, ka ngaituo naw che, inhawi tawn hun hung hmang la, hlim deuin ei la hmu nawk ngei. Pathien zarin ei la beisei a nih ti hi hre zing rawh aw, ringum takin aw, ka ti a. Ka naua chu phal lo takin kan phone-na chu a suktawp ta a. Ka naua le kan biek zo chun in tieng ka zuk fe pei chun ka duh chun, U Zamlo, i mi va thaw le, khawlam i fe, i ruolhai kan um zing a, mata danga hin inrawl zie, i min rel san zie a, an hawi naw thei taluo, kan hung leng ngai ta dal ding a nih, a lo ti a. Kan ruolpa Simita khawm chun, U Zama chu a naua biek ding pha pha le tuola a tlan suok hlak an nawm, hrietthiem mel hlak ding a nih, a hung ti a. Daniel chu a lo fe kai a, Ana, Daniel kha lo fe ta maw, ka ti a. Andri chun a nghak pei ta naw che a, Zam chu a mi fe san pei a, ei pawl thei naw e, a ti a, a lo kai san chen ta kha. Ruol le inpawl lai khun i tlan suok hlak a, i fe hmang daiin an hawi naw thei bawk a nih, chieng zawng sak ta ngai naw rawh, a hung ti a. Ka nauan a mi biek a, ka va la biek ang ka ti, inhawi ti naw naw ding san khawm um lo a, ka ti a. Kan upan Aizawl tieng mi fe san nawk ta bawk le, ka kha chu a rek chu ka zuk hraphur nasan tak chu. Ma khata ka um chun ka khuo sawtin ka in thei reng naw ding a nih ti ka hril lei chun, ka ruolpa Simita chu, Vawizan chu mi riekpui ta la, ka ti a. Aw le, vawizan chu riekpui ka che, a hung ti a. Kan ruolhai Laltlangdik le Chala chu an um ve bawk. U Zama chu lunginsiet um thei, zana hai hi ni khatin i um el hlak a nih. Ka u Loran Aizawl a fe san ta bawk si che. Vawizan chu u ṭawk rem a nei ta, che voi tiu aw, a hung ti a. Phur deu chun u ṭawk man ding chun kan fe tlak ta. Kan ruolpa thaw Lalṭhazuol le chun kan pali kan fe a. Activa kan chawi a. Khawhnawm lai chun kan Activa kan lo sie a. U ṭawk man ding chun tuikhura chun kan fe tlak ta. Tla pa var khawp el a, kan ruolpa Simita le hmasak chun, Aw, lo um kan ta, hung hman ṭo ro, ei zeu ding a nih, an hung ti a. 17 kan man chun kan kai a, Mimi kan va la lak nawk a, dawra kan tlan nawk a, in kan zuk tlung chun kan ruolpa hmasak chun mei a lo sem a, a vun hai an zuk inhlip a, kan zeu a, kan ruolpa Lalṭhazuol chun, Mimi kha zuk tlak inla, fa vat vat ei tiu, dar 12 an rin ta hi, a ti a. Chu zan chun kan riek seng a, zingkar an mi tho san sap sap a. Kei chun, Vawizana ei u ṭawk fak chu an hnik khawp el, a nia chu ka kam an den naw e, ka ti a. Kan ruolpa hmasak chun, Iem a ta U Zama, i kam an den naw chu, a hung ti a. Ka kam an den nawna san tak chu ei tuikhur manna ku kha, ka ti a. Chu zana inthawk chun u ṭawk man chu kan uor ta em em a, zan tin deu thaw, kar khata zan tin deu thaw chu u ṭawk mana kan fe hlak a, hlim em emin hun chu kan hmang. An hlim thei khawp el a, ana chu kei chu ka hlim sawt thei naw. Ka lungril hlutu le ka lungrila ka ngaituo, iengtik lai huna ka lungrila ka ngaituo le ka pawl zing ka naua chu keia hin a um tlat leiin ka hlim sawt thei naw reng reng a. A ṭhang loa ka hlim ding hi kan ro a, ka ṭhang loa a hlim ding hi ka phal naw bawk a, sienkhawm. Tuhin chu ka ṭhang loin an hlim thei ta, a ṭhang loin ka hlim thei ta ding a nih ti hi ka hriet suok nawk a. Hlim deuin lo um tum ka ta, a ki ka ta dingin hlim naw hi buoithlakna tam tak a um tho a ka ti a. Zan tin deu thaw a truck hmanga kan fe hai chu inhawi kan ti thei a. A tawpa chun kan ruolpa Chala chu Hmarkhawlien tienga sikul kai dingin mi fesan nawk ta a. Kan ruolpa Laltlangdik khawm Aizawla workshop inchawk ding chun mi fesan ve bawk ta, kan kiem hrat khawp el. A tawpa chun Lalṭhazuol le kei le Smita le chau chun kan um ta a. Kan ruol danghai chu a na zawngin an hung leng kai ngai naw lei chun kan ring thei em em a. A kar chang chang ka ruolpa Lalṭhazuol chun a mi riekpui a, a danghai chun a mi riekpui zen zen naw. Tuk khat chu kan upa hin a mi phone a, "Iem zanhai in te in thei am, thlipui le ruohai a sur phat i ṭi thei am, riekpui nei am, Lalṭhazuol a riekpui hlak che," a mi ti a. A kar chang chang chu a mi riekpui, "A poi naw, u Hmua ka riekpui hlak tho a," ka zuk ti a. "Khan lo riekpui hlak la." Chun Lalṭhazuol khawm zuk phone ka ta, "I u Zama lo riekpui hlak rawh zuk ting ka ti," a hung ti a. Chu zan chun a zuk phone ngei chu ning a ti, Lalṭhazuol chun a mi hung riekpui ta ngei a. Zing a hung var a, buar hai an hung khuong a, nisa a hung suok a. Mawi em emin tlang le muolhai chu sen riin a hung el a. Ka khawsawtna chu sukzuol khawp el. Hrilhlei tlang dang si loin maw, ṭuonna tlang an dang ta. Muol le tlanghai chu insawn si loin maw, ei lengna vang khawpui an dang ta. Ei lengna vang khawpui hi chul ram an chang ding chu ka phal thei naw. Sawt tak lenruolhai le hlim lai ni, khing awi zamuol an liem el ta chu, ko kir thei chang lo riltui angin an tham ral nawk ta si maw. Hun le nihai hi hung kir nawkin, duthusam tak chang sien la chu hlim deua vanglai hun la hmang zo ka la nuom de, tiin ka suongtuona chun boruoka ka zuk intham tir vel a. Van dumpawl leng le siarhai khi inmil naw hai sien la khawm an um khawp a ṭul si a. Chuong ang bawkin kei khawm ka naua le hin inṭhe thei kan ni naw lai zingin kan ṭhe hi a ṭul ta si, tiin van tieng chu ka thlir vang vang a. Lai tak chun ka nute hung a, "Tulai chu i khawsawt zie ka hriet ta, kan khawm ka hung kan ngam naw che, kei khawm hieng ang thoa lo tuor ve le lo um ve tak ka ni leiin khawsawt chu ka hriet ta lo a, a dan ka hriet ta lo a, ka hung pawl nuom naw che nawm, ka hung kan ngai naw che a nih, poi naw maw?" a hung ti a. "Nute, khawsawt chu mani ta chau a ni naw, midang ta a ni naw, mani ta chau, midang tuor thei, midang mi tuorpui thei a ni naw, chuleiin tuor tlawk tlawk ka ta ni lo naw. Hun a hung tlung pha chu hlim taka um hi ka la beisei nawm, nute," ka ti a. Ka nute chun, "I khawsawtna chu ka hrietpui ta lo che, i naua um ta naw bawk si. Mihriem hi ei duthusama um thei ni inla chu inhawi ngawt a tih. Sienkhawm ei chunga khuoreltu Lalpa chu ei chunga khuoreltu a ni tlat a, hun biruottu a ni tlat a. Chuleiin Lalpa remruot hi sel ruol a ni naw. Chuleiin Lalpa remruot ang anga ei um hi a ṭul tlat a ni nawm," a hung ti a. Hril ding tam tak a hriet lei chun kan gawp a, ka nute chun, "A ni naw, zan tieng chu khang hmuk kha suong la, inthleng ei tih hme," a hung ti a. "Nute, bu le hme khawm ka fak pei naw, hieng hi ka ni el a nih, ka taksa khawm a na chu a kiem chuong naw, iengti chang am ka hriet chuong naw, ka phingpui na bawk le," ka ti a. Ka nute chun, "Aw, va ṭo ṭo hlak rawh bu hi, ka ki kawr ta luong i tih, i phingpui a chau bawk le, bu pek hi chu va ṭo ṭo hlak rawh. I ul rawn a fesan bawk che, kha chauin a bu khawm inhnik naw ni maw?" a hung ti nawk a. "Nute, ka kha chau ka ni leiin bu khawm ka duo ngai naw, suong khawm ka suong ngai ta lo a nih. Tun kar khat ka nghei nan ta hi," ka ti a. Ka nuten, "I rawl khawm a chau chu ti, a na nghei nghei ding mi ni bu chu, tuhin chu nghei ta ngai ṭhak naw rawh aw. I duo naw sa san fa hlak rawh. Bu hi ei damna ni leiin a tu tu mani fak ding a nih," hung ti a. Chuongchun ka nute chun a mi fesan ta a. Aizawla ka baipa chun a mi phone khit a. Nute, lawk lang ka ti aw, ka ruolpan a mi phone ka ti a. Ka nute chun, aw, lo phone ro la hang kai ka ti, i paten a mi ko kai a nih, a ti a. Ka baipa chun, bai, i dam ṭha naw? I naua ta i la ngai hlak am? A suka i zuk fe ding khan i zuk kan am, a mi ti a. Bai, ka zuk kan naw. Bai, inhmu an tak a, inhmu vat vat an tak leiin kan hawm thaw khawp el. Ka naua le kan inhmu sung kha a sawt naw khawp el a nih. Ka naua kha maw bai ka ti angin a lo danglam tak khawp el a. Ka naua kha ka nuom ang reng reng, ka hmu tum ang reng reng ka hmu ta nawh. Ka ngai taluo a, mi kut chawt chawt a, bai, hun harsa hi ka va tawng rawn bik de aw, ka zuk ti a. Ka baipa chun, ni ngei naw ni, hun harsa chu mi tin ta naw, nang khawm i ta bik a ni nawh. A na chu ei hun tawngpi hin harsatna le beidongna hi ei tuok ding a ni hrim a nih. A san chu mihriemin a lampuia inthawka hraw ding a ni si a. Bai, khawsawtna le i beidongna chu ka hriet thiem che. Nang chu i naua bak ngaituo lo che i na. A san chu i khawsawtna kulpui tak khawm i naua kha a ni tlat si a maw bai, a hung ti a. Bai, nangni te in dam ṭha am? An le in sinthawna in la tluong am, ka zuk ti a. I mi fesan inthawk khan ka khatin ka ṭhang char char a, an hawi bek bek naw e, sun bu fak hun a hung ni a, ka khatin in sawnga ka hang fak a. Ka ngaituona i um khawp el, ngai i um thei ve khawp el a ni kar chang hin chu, a hung ti a. Bai, harsatna beidongna ka tuok rawn khawp el a nih. Ka zuk fe tlak chu, kha tienga ka khawsawn nekin hi tieng hin ka khawsawnna suol a ni naw. Zan tieng ni nem a hung tlung a, ka naua ka zawng a. Ka naua chu sikul ṭin hun hai hin dar 2 vel hin ka zawng nasa thei taluo. Sun bu fak a hung ni a, ka bu ṭhinghai chu fa loin a tham ral nawk hlak. Bai, harsa chu ka ti khawp el a nih. Ka naua le hienga kan zuk um el hi chu mak ka ti tawp thei naw reng reng a nih. Bai, iengtin am ning a ta, iengtin am hma tieng pia hun hmang kan ta le, kei khawm ka hawphur tak zet a nih. Kan hun hmang dan ding hi, ka zuk ti a. Ka baipa chun, lungngai naw ta la, iengkim siemtu le iengkim hretu Lalpa Pathien ei nei naw. I beidongna le i khawsawtna, i lungngaina po po chu Lalpa kuta innghat rawh. Chu chun aman rel fel pek a ti che. I lungngai ding khawm a phal a, i beidong ding khawm a phal, sienkhawm iengkim Lalpa siem a ni leiin, i lawm ding khawm a phal a, i hlim ding khawm a phal a nih ti kha hre zing rawh aw, a hung ti a. Bai, ti tak deua ruol inbiekpui thei chu nang chau hi ka nei lei chein, ka suongtuona le ka lungrila ka thuphai hi i kuoma ka hril suok hlak a ni naw. A san chu nang chu ti tak deua inbiekpui thei ruol ṭha ka nei che a, ka zuk ti a. Bai, kei khawm ka beidongna le ka harsatna chu i kuoma kan zawt hlak tho kha, hril ring nei ngai naw rawh ka kuoma hin, a hung ti a.